Pajero Sport tabloe, Honda ureuëng Aceh hebat-hebat, nyan duek ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh hayeue Teungku, le péng tanyoe Aceh. Ci neueu awak Jawa Teungku. Nyoe kon tahina awak Jawa. Nyang mé-mé barang lam gampông nyan, nyang mé ayan kan. Cok drom ilat ateueh ulée lé 20 boh drom. Saboh ayan, dua boh ayan bak jaroe, puam, puam, puam ipéh. Ci neutanyong pane ureuëng nyan? Dari Jawa. Iba taloe keuieng, iba dompet lam gampông, imé capah lam gampông. Capah po tan nyang meunyoe keunoe kamoe ideh caprok keu lam ubeut nyan, nyang péh-péh beulacan. Icok nyan meuploh kilo ijak Teungku, ngon tapak ijak. Iba leumari éh, teumpat éh, na neueu teumpat éh igulam. Igulam teumpat éh nyan iba, tatanyong padum yum, 120, 150. Ha, padahai watée lagot nyan meusti tatanyong nyan ata péh-péh beulacan. Berapa itu? 30.000 ipeugah. 30 ribée. Tapeugah, 15.000 bisa. 15 talakée, sikhan talakée. Ikheun lah tambah lapak 20, 20 lapak untuk uang minum. Ah, enggak ada duit lagi tapeugah. Yang ada cuma 15.000 ini. Ah, tajok teuk 15 ribée meusti. Ka jeuet 15 ribée. Tok na péng 2 ribée. Ha, ini tambah 2.000 lagi. Icok péng meunoe awak Jawa icok péng. Lheueh icok péng ku icom. Pelaris, pelaris, pelaris. Makasih, Pak. Akai awak Jawa. Aci neukalon Teungku awak Jawa. Uroe nyoe Indomaret ngon Alfamaret di Aceh nyan soe po? Ata awak Jawa kan? Watée neumubloe hana patéh malam nyoe jeuet neuseutôt lôn. Artinya nyoe kon ata lôn rekayasa lôn peugah. Watée neumubloe bak Indomaret, Alfamaret, Teungku trok bak 200 rupiah ibalek péng droeneuh nyoe kan? Nyoe kan? Na péng 200 rupiah mantong bak Indomaret, Alfamaret. Meusti 500 ka biasa. Nyoe 200 na péng ijok péng, ha, 200 kembaliannya. Atau itanyong bak tanyoe, boleh didonasikan, Pak? Jeuet keu seudeukah. Itanyoe 200, tapi awaknyan trok bak 200 ibalek. Tanyoe di Aceh han lagot lé péng 200 rupiah Teungku. Ci neujok keu aneuk miet teh. Ha, ini uang, péng jajan aneuk miet SD. Ha, cok nyak 200. Ikheun lé aneuk neujak droe neuyah sikula tinggai kée keu ngon mak iba. Hai tueng. Bak tanyoe Aceh nyoe lakée meu'ah Teungku sang péng 1000 rupiah hana yum lé keu nyoe. Hana yum lé bak tanyoe Aceh péng 1000 rupiah. Tapi bak gob 500 rupiah mantong berlaku. Tajak u Medan Teungku mantong berlaku 500. Berapa itu? Gopek ikheun 500. Ya, pada kheun cepek ikheun trok bak cepek na awaknyan. Tanyoe hana Teungku. Nyan kalon susah penghidupan di Jawa. Makanan yang paling ekstrim bahasa lewat nyoe. Makanan yang paling ngeri, makanan di Jawa. Di Aceh nyoe, tabeudôh tawét ban saboh Aceh, rata warong tajeuet piôh, hana ragu tapajoh makanan. Hana ragu meulimong Teungku. Tapajoh simanok, hana ragu eungkot muloh tapajoh, hana ragu tanyoe. Tapi meunyoe di Medan, ban salah BO tatamong, salah keudè tatamong, tateumeung pajoh si bui Teungku. Oh, hana tapajoh si bui tuléh, halal ituléh, halal ubé raya ituléh. Tapi makanan di dalam Teungku pun tapajoh bakso. Salah-salah bakso nyan dari tikoh ipeugét. Tikoh ipeugét keu bakso. Uleue ipeugét keu bakso. Meuruwa ipeugét keu bakso. Nyan neukalon. Tanyoe hinoe Teungku meunyoe seumpat i teungoh buya saboh, saboh gampông ureuëng plueng. Ya kan? Meusito binéh laôt bacut ibeudôh buya, Teungku nyan saboh gampông ureuëng plueng mandum ya keu buya, dang tajak seutôt pawang buya, pawang buya pih Bireuen golom teuntée na. Tajak tueng pawang buya salah-salah keudeh u Lhokseumawe jak cok pawang buya, buya ka i teungoh hana soe jeuet drop. Tanyoe saboh buya saboh gampông payah plueng. Di Jawa Teungku buya hana ituho plueng ilét lé ureuëng gampông. Iseutôt buya, malam-malam iseutôt buya. Iteumeung buya, kulét buya ipeugét keu tah, kulét buya ipeugét keu dompet, kulét buya ipeugét keu taloe keuieng, asoe buya ipeugét keu bakso, keu sate dan sebagainya. Uleue-uleue ipajoh, meuruwa-meuruwa ipajoh. Watée itamong masa DOM, masa DOM keunan. Keunan itamong awak teuntra BKO Teungku. Daerah gampông lôn, daerah lôn Teungku. Na nyang peureunah eungkong itimbak. Eungkong. Bua raya nyan. Bua nyan icok ipajoh Teungku. Iyue tagun bak ureuëng gampông. Masya Allah. Nyan ban neukalon. Meunyoe meunan ureuëng Jawa susah udeb Teungku. Susah udeb. Aci Teungku kalon bak TV, gara-gara péng 20 ribée ipoh ngon. Membunuh karena 20 ribée. Hana ibayeue utang 20 ribée, ipoh gob i Jawa Teungku. Tanyoe inoe i Aceh, 200 juta Teungku, meuboh soh han rhot bak ulée. Ya kan? Imutang bak tanyoe 200 juta, teuh meurumpok takheun, ka panyang ka bayeue. Neusaba lé, Pak. Nyoe insya Allah buleuen ukeue. Kupakat, talakée, kupakat keu jeuet. Bék, Pak. Bék, ka keu bék dia. Nyan ban ureuëng Aceh neukalon. Di Jawa 20 ribée item poh maté. Aneuk ilakée péng bak yah 10 ribée, yah-yah ipoh, nyan dub susah kehidupan. Tapi watée takalon di Tanoh Suci, cukup ramé awak Jawa jak u Tanoh Suci. Artinya ureuëng Aceh nyang mudah udeb beu-o bak jak Tanoh Suci. Nya kan? Hana beutôi? Hai. Aci neujak neumubloe bak keudè awak Jawa, nyang na awak Jawa, Teungku, nyang na awak Jawa, warong bu awak Jawa meusi. Watée lheueh neupajoh bu, neukheun bak awak Jawa, "Ada rokok?" Nyang pipée rokok, ndeh, "Ada rokok?" "Nggak ada rokok, Pak." "Nggak apa-apa, kita beli ke samping, Pak." Neusut péng 20 ribée. Hah, kabloe mil saboh tapeugah. Ibloe teuk mil nyang ubeuet nyan meusi 18 ribée. Ipuwoe, sab, ipuwoe. "Ini, Pak." Nyang meunoe cara ijok awak Jawa, eh? Nyan jaroe. Nyan meunoe, Pak. "Ha, ini, Pak." Nyan ban meutikui awak Jawa. "Ini, Pak." Tacok ju rukok takheun, "Ambil aja kembaliannya." Cok ju 2 ribée. Nyan awak Jawa meunoe meutikui, "Makasih, Pak. Makasih." Meutikui 2 ribée tajok meutikui. Awak Aceh 20 ribée tajok, aki beuet meunoe. Ma keudit na jok péng, kriet balé himpunan. Akai awak Aceh nyan. Seuôt lom, ikèe meunyoe 20 ribèe kutem éh keudroe, ku hana tajang bak mubuet. 100 ribèe tajok péng, peugah ikèe, ha, éh wak keureuja. Uroe nyoe lawok seumén padum péng di Aceh. Buru gasa tanyoe, jeuet keu buru gasa, tajak keureuja bangunan. 100 ribèe gaji. Di nan kutôn duek keudè keudroe, item duek. 100 ribèe item duek. Nyang itheun deuk jeuet awak Aceh. Awak Jawa kon ku 30 ribèe jih ikeureuja. Awak Jawa daerah lôn tuan, daerah Langsa awai Teungku. Keureuja meurulet. Nan tu'oh keureuja meurulet. Awak peugleh sawét. Watèe beungoh Teungku ijak moto dam. Moto dam ijak, yak cok awak Jawa. Ureueng-ureueng inong dum geupakèk sipatu pacok mandum na parang bak jaroe. Geubeudôh geuék lam moto geurubang-geurubung, moto dam ilingkeue igrob lam moto dam ku. Hana payah jéh-jéh tu. Nyan ban awak Jawa. Awak Aceh, ureueng inong Aceh, Chevrolet hanjeuet geulingkeue. Tapakat jak Samadiyah buyak, ban Chevrolet hanjeuet kuék, ka cok kurusi, dang cok kurusi puék ureueng inong Aceh. Awak Jawa lam dam ihôi grob. Tatanyong padum gaji siuroe, 7 ribèe. 7 ribèe jeuet ikeureuja gob. Masya Allah. Nyan kalau, meunyoe meunan nyang peureulèe peugah, ureueng Aceh seunang, tapi beu-o jak u Tanoh Suci. Maka lôn peugah tanyoe, watèe lôn jak nyoe dubnoe lôn kalon, seunang that droeneuh udép lam gampông nyoe. Seunang bahagia droeneuh. Meunyoe meunan daftar haji jak u Tanoh Suci, nan deungoe. Nah, bèk gadôh peugöt pageue. Meunyoe droeneuh neupeugöt gadôh peugöt pageue, saina péng di ureueng inong, saina péng gantoe gorden jeuneula, padahai gorden awai mantong göt. Lalè ngon bloe, bloe pot bungong, bloe nyoe, bloe jéh. Putai lé. Oh, pot bungong. Lalè ngon nyan keudroe, nyan hana neudaftar haji, seumeu udép desya neuh. Nyoe keuh desya tanyoe nyang tanpa tasadari. Taseumayang na, tapuasa na, ta laén dumpeue tapeubuet, tapi daftar haji han tatem. Padahai tanyoe ka mampu, hana neudaftar, plak maté neuh. Watèe maté seumeu udép neuh desya, dan nyang paleng gawat lom nan peue keujadian meunyoe kon, meusi kon surah lôn peugah nyoe, tajak bak tu uroe nyoe. Meunyoe ureueng ka wajéb jak haji hana geujak, maté, watèe ka maté gobnyan, seubot gobnyan pasék. Gobnyan pasék. Meunyoe gobnyan pasék, aneuk-aneuk geuh nyang peureunah geupeukawen, aneuk geuh cre nikah. Pisah nikah. Sampai meunyoe lom mantong ngon sinong nyan, meusi aneuk geuh agam mantong ngon sinong nyan, zina udép. Zina, zina, ilmu zina aneuk teuh gara-gara tanyoe pasék, gara-gara hana tadaftar haji. Uroe nyoe Avanza ék neubloe, pakon daftar haji han ék. Uroe jéh 2014 lôn tuan jak Tanoh Suci, daftar watèe nyan 20 juta 500. 20 juta 500, 8 thôn lôn tuan preh beurangkat. 20 juta 500. Uroe nyoe takheun padum, 25 juta jeuet takheun. 25 juta iteubiet nomor porsi. Teuma neupreh sagai trép bacut. Ban neupreh trok 20 thôn. Iteubiet 25 juta, hana péng. Keudè ubé-bé raya peugöt. Moto Avanza bloe, Honda Nmax trok 30 juta. Masa nyang 25 juta hana péng? Maka mulai malam nyoe mi meutuah, droeneuh nyang na jeulamé jameun 20 mayam, neupeubloe. Meunyoe yum méuh simayam 2 juta, 10 mayam 20 juta sagai, neukeubah 10 juta teuk, 10 mayam teuk. Neupeubloe, neudaftar tanoh suci. Oh, masalah han kuteumeung jak treb that, maté. Maté singoh ijak aneuk neuh. Ihôi droeneuh, hana lé droeneuh, ihôi aneuk, iteumeung jak keuluwarga. Atawa memang hanjeuet, droeneuh pulang, icok péng pulang, ipulang péng tanyoe, jih iboh seudeukah keu tanyoe, tanyoe ka lheueh na niet. Nyan meunan, jak u tanoh suci syedara meutuah. Nyang muda-muda, nyang muda-muda, peugét beuna niet lam até, beuna niet. Tanyoe geukheun lé ureuëng tuha jameun, meunyoe na até, lôn ulang, lôn ulang. Meunyoe na até, padé diglé iwoe u gampông. Meunyoe hana até, padé lam umpang hai grob lam leusong. Na muphom? Meunyoe na até, padé diglé iwoe u gampông. Dari glé tameugoe u gampông tapuwoe padé. Tapi meunyoe hana até, artinya makna hana até, hana niet. Padé lam umpang hai grob lam leusong. Padé bak binéh leusong lam umpang hai grob lam leusong. Takheun singoh mantong tatôb padé. Watée singoh ka ujeuen, geukheun lé peurumoh, ujeuen uroe nyoe, singoh tapreh tatarek uroe. Singoh ka na ureuëng meulinggai. Oh, nyoe ureuëng meulinggai uroe nyoe, lusa tatôb padé. Lusa raya ka jak bak ureuëng meukawen. Ka han meuteumong tôb padé. Bah lusa raya, lusa raya cit ka na buet pula nyang leubeh peunteng. Ka han meuteumong. Lusa raya tatôb. Bak lusa raya ka na ureuëng meulinggai sagoe jéh lom. Ka jak bak ureuëng meulinggai lom. Lusa raya ka meulinggai tanyoe. Han meuteumong tôb padé. Nyan artinya hana niet. Meunyoe droeneuh hana niet, han teumeung jak u tanoh suci. Ci neukalon nunggu. Di saat pemberangkatan ureuëng keu tanoh suci, watée jak u tanoh suci, ci neukalon ipeuleumah bak TV. Masya Allah, dari Jawa. Na ureuëng gara-gara geujak pok breueh bak keudè, na toh nunggu kalon? Ngon itangen. Geupok breueh gob, watée na geujak bak ureuëng meukat breueh, geucok breueh, geupeuduek bak bahô, geupeuduek bak itangen, geujak intat-intat breueh gob. Geucok péng siuroe 5000, geutiek lam céléng, 5000. Gara-gara 5000 beurangkat tanoh suci. Na ureuëng meukat bakso 5000, siuroe 5000, jak tanoh suci. Trok bak ayat ureuëng piléh kaca Aqua. Ureuëng piléh kaca Aqua. Geupeusapat brôh nyan, geubeurangkat keu tanah, i gob na niet, tanyoe ureuëng Aceh hana niet. Ho, neumiet muda-muda nyang muda, nyang na Honda, keunan nyang raya-raya nyan, padum yum Honda nyan. Keunan mi Honda nyang model teuta-ék payah crup ateueh tangki nyan. Ha, li ék jih crup ateueh tangki, teuta-ék nyoe likot jih, tacrup ateueh jih. Ya kan? Honda nyan trok 40 juta yum. Peubloe Honda nyan. Peubloe Honda nyan daftar haji. Tadaftar haji ngu. Watée lheueh tadaftar haji, hana masalah. Oh, hana ngon jak Teungku. Hai, aki na mantong geubri lé Allah. Ureuëng hana ngon tajak, RBT dum lam gampông. Moto dum lam gampông. Nyan, neukalon. Maka tabeudôh tajak singoh keudeh, watée trok keudeh, talakée laén bak Allah. Watée trok tanoh suci, tameugantung bak pintoe Ka'bah. Bak pintoe Ka'bah tameugantung teumpat mustajabah doa. Atau bak Multazam tadong, atau bak Hijir Ismail tadong, atau bak makam Ibrahim bak sagoe nyan tadong. Tadong dikeue Ka'bah, tameudoa bak Allah, taklik beuraya, tamupép-pép inan. Malée Teungku, ngon soe malée? Ngon awak Arab, awak Arab hanjeuet basa Aceh. Beuraya taklik. Tameungadu bak Allah, "Ya Allah, lôn ka trok keunoe, ya Allah, jiôh kujak dari Blang Cot Barôh, ya Allah. Abéh blang-blang kulingkeue, ya Allah. Blang Bladé, Blang Bintang. Nyoe ka trok keunoe, ya Allah. Tinggai saboh blang teuk ikeue, ya Allah, Blang Padang Mahsyar." Oh Tuhan, ya lôn peugah bak Droeneuh, ya Allah, lôn ka trok keunoe, ya Allah. Honda ka kupeubloe gampông. Bék neuseumalée-seumalée lôn, ya Allah, bék sampoe kuwoe tanoh suci hana lé Honda lôn, ya Allah. Ya Allah, Teungku, Honda ka kupeubloe, kudaftar jak keunoe, ya Allah. Neubayeue Honda lôn, ya Allah, neubayeue. Talakée bak Allah. Allah kaya. Allahumma ya Ghani ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahim ya Wadud, aghnini, neupeukaya lôn. Wahai ya Ghani, wahai nyang Maha Kaya, aghnini, neupeukaya lôn. Ya Allah, neubayeue Honda lôn, ya Allah. Tapi lôn han kutueng lé Honda nyan, ya Allah. Neubayeue Honda Jazz, ya Allah, Honda Jazz. Tapeubloe Honda dua boh ban, talakée Honda nyang peuet boh ban bak Allah. Insya Allah, geubayeue lé Allah, geubayeue. Aneh nyoe Teungku hai, lôn beuhe lôn peugah nyoe ka lheueh lôn buktikan keudroe lôn. Geubayeue lé Allah. Bayeue. Lôn pernah lôn meudoa lam Masjidil Haram, nyoe lôn peugah bak droeneuh, sabab ata ka lheueh dan ka lheueh geubi lé Allah, peugah lam hana peugah cit. Lôn meudoa bak Allah, "Ya Allah, lôn gasien, ya Allah, gasien lôn. Lôn gasien that udeb. Lôn manyak kon geutinggai lé ayah, tinggai ngon mak lam gubuk tua, lam rangkang ubeuet that. Rumoh bék an keunan meukama hana." Pat na ureuëng gampông lôn sidroe pat. Pat jeuet tanyong bagian. Pat keudua. Nyang tu ija agak ijo bacut. Nyang ureuëng gampông lôn. Ci neutanyong bagian. Geutuoh keuluwarga lôn, lôn susah that udeb. Manyak kon lôn hana ayah ngon mak tinggai sidroe tok, maka lôn geuboh nan Abdul Wahid. Wahid sidroe, nyang keujeuet anang ngon. Cocok, cocok ngon geuboh nan lé ayah jameun. Wahid, seorang diri. Gasien, lôn meungadu bak Allah. Ya Allah, lôn peugah lam Masjidil Haram, "Ya Allah, lôn gasien ka lheueh kurasa, ya Allah. Nyang galom kurasa kaya, ya Allah." Nyang kupeugah bak Allah, "Neubi lôn beukaya, ya Allah." Geubi lôn, insya Allah lôn kaya geubi lé Allah. Aci neueu keunoe mi, na hi ureuëng kaya? Hana. Kiban cit hi ureuëng kaya beuna lungkée. Artinya, lôn geupeukaya lé Allah, hantom pernah lôn mutang. Hana lôn mutang. Hantom lôn mutang bak gob. Malah gob jak mutang bak lôn. Na nyang cukup jai ka nyoe han payah bék peugah nan ureuëng. Na nyang hana bayeue lé ka meulinggai ureuëng-ureuëng nyan hari. Ureuëng meunyoe hana utang kan kaya buet lé Allah. Hana meususah. Lôn éh pajan nyang lôn beudôh, lôn beudôh, trok watée seumayang lôn beudôh. Hana gabu. Hana utang lom geubi lé Allah. Nyang meunan kaya lôn. Alèh nyan moto Teungku. Uroe jih watée lôn jak jameun hana moto, uroe nyoe neubi lé Allah. Ka na moto, tabloe moto. Nyoe kan bangga keumeung peugah. Nyoe ata lakée bak Allah. Sikula hana lôn jak lôn Teungku. Jangankan S1, meu S0 dah. Meu SMP hana teumeung jak. Hana lôn jak sikula lôn Teungku. Ya. Hana lôn teumeung jak sikula, tapi jiôh peurjalanan lôn ngon awak jak sikula. Awak jak sikula na nyang ka S2 inoe cak barô, hinoe wék-wék keudroe, hinoe Bireuen. Ilôn u Malaysia, u Jawa ban saboh nyan iba lé gob. Masya Allah, nyan ban neukalon rupanya troh hajat teuh. Meunyoe meunan ho aneuk muda nyang lam gampông nyoe, nyoe sebagai sugesti lôn peugah nyoe, sebagai peunyemangat droeneuh. Nyan meunan, beuna daftar haji, ju yoh muda-muda daftar haji. Kadang yoh muda neuteumeung jak u haji, cukup bangga teungoh geutanyoe trok u tanoh suci. Alèh nyan tawoe ideh barô tapeugöt rumoh peue nyang mungken. Ya, leubeh bak tanoh asai ka lheueh tajak sigoe ka glah wajéb, nyan tawoe keunoe peue meurumoh Teungku, kantô peuti lakée bloe. Maka bék sampai geutanyoe seumeu udeb. Nyan keuh ban ka troh keudeh singoh. Tajak, nyan tajak beutrok bak kubu Nabi. Nyan tadong dikeue kubu Nabi. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Safwatallah. Ya Rasulullah, lôn ka troh bak droeneuh ya Rasulullah. Nyoe ka lôn jak. Geuseuôt lé Nabi lam kubu. Beutôi, insya Allah. Ukeue lôn jak seutôt droe keuh, lôn jak seutôt droe keuh. Kapreh syafaat lôn singoh di uroe akhirat. Ya, itulah bukti cinta geutanyoe kepada Nabi. Bék hanya peugah-peugah mantong. Beuna niet lam até. Aneuk-aneuk dara uroe nyoe keubah péng, keubah péng, keubah péng, bacut-bacut keubah péng, céléng péng, beudôh jak u tanoh suci. Droeneuh nyang ka tuha-tuha lagée abah nyan, peubloe peue nyang na, bék karab-karab peugöt rumoh. Rumoh, ladôm na rumoh yum rumoh 500 juta. Na nyang karab 1 M rumoh. U tanoh suci nyang na geudaftar, kiban cara lé. Ladôm geukheun, "Teungku hana péng lé lôn Teungku." Rumoh raya, raya, peubloe rumoh. Hana musti hebat that ngon rumoh nyan. Rumoh asai kadar antai taduek uroe hana seuuem, ujeuen hana bulut ka jeuet. Meusi na rumoh 500 juta, neupeubloe ju rumoh nyan. Cok ju péng nyang meu-300 juta, bloe laén leubeh péng 200 juta. Ka jeuet jak u tanoh suci saboh rumoh neuh. Nyan meunan, taduek bak rumoh 300 juta. Tatawoe tanoh suci, barô tabloe nyang 3 miliar. Nyan. Ka? Ka ilée nan? Itu bukti cinta geutanyoe kepada Rasulullah. Di likot nibak nyan, keupeue tapeukhanduri mulod ci neuh? Nyoe tanyoe peugah khanduri mulod, nyoe meunyoe taeu situasi lawét nyoe di Aceh, sang-sang mulod nyoe kon lé sigoe payah tapeugét. Meunyoe na Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, 4 buleuen, peuet goe payah peugét mulod. Peuet goe payah tapeugét mulod. Pakon meunan, ci neukalon. Uroe nyoe geutanyoe Aceh ka goyang bacut. Goyang geutanyoe Aceh nan teupeue, goyang geutanyoe ngon internet. Gara-gara na HP. Nyoe HP Teungku, leubeh bak hantu beulau HP. Beuneupatéh lôn. Hantu nyang paleng rayeuk bak HP itu. Bak TV Teungku hana rayeuk hantu. Rayeuk HP. Bak péng hana rayeuk iduek hantu. Rayeuk bak HP. Neupatéh peue han? Ci neukalon beuh. Sidroe ureuëng geuba péng 50 juta geujak ngon moto. Siap troh watée seumayang. Plak geupeudong moto ikeue meuseujid. Na geupeutreun péng 50 juta geupeuduek ikeue watée geuseumayang? Hana kan? Hana. Sidroe ureuëng na méuh geu 100 mayam. Watée geupeudong moto, watée geutreun geujak seumayang, na geucok méuh 100 mayam geupeuduek ikeue? Hana. Tapi na ureuëng Teungku geubloe HP 300 ribée. Watée seumayang, peuduek ikeue. Ka leubeh parah HP ngon deungon laén. Watée keuneuk seumayang, peuduek HP dua boh. Nyang kamoe agam, dua boh peuduek HP. Nyang rayeuk iyup, nyang ubeut iwateue. Double meunan. Nyan cok HP gom, ilikot na tulésan. Taeu di likot Marlboro meutuléh. Watée taseumayang meulelée di takalon nyan. Geucok HP geupeulinteung, hana geupeulon HP. Allah, tet, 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 hu lampu. Nyan teuingat ju lé até, soe telepon. Pakon han geucok HP geutinggai lam moto, pakon han geucok HP geupeuduek yub lapék punggong Honda, tapi peuduek ikeue. Meunan lé seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum," cok, cok HP, cok, tulak watèe atret, umiyuk, gesel sampai. Nyang kaya buet. Astagfirullah, ha, meuteumé keu lé. Kan cukup brat peungaroh nyan. TV hana that brat peungaroh lagèe HP, tapi HP. Uroe Jumat na nyang lagèe nyan ku. Uroe Jumat khatib teungoh baca khutbah. Buka HP keudroe. Gadoh lé-lé keudroe. Adak meugeu-eu Quran, wallah, hom lah. Nyoe kan Quran lé-lé pulai keudroe, barang Facebook keudroe. Igob teungoh baca khutbah, lagèe nyan, nyan lé-lé. Nyang lampah kan tacok HP bak tamèh meuseujid tapèh. Nyan, kalon brat that peungaroh HP. Nyang abéh parah lom peungaroh HP sampai meupeungaroh agama. Nyan nyang brat. Artinya meunoe Teungku. Gara-gara na bak Facebook, gara-gara na bak YouTube. YouTube. Ha, watèe salah neu. Watèe neueu bak YouTube, ka deuh teungku uroe nyoe. Na teungku di Jawa, dari Jawa malah na nyang ka di Aceh, nyang ka hanjeuet khauri mulod. Aneh nyoe. Sampai peungaroh ureueng ka hanjeuet lé nyoe tu pakon nyang pat teungku nyoe, nyoe na dalil, na nyoe na jih. Meuta-seutat teungku nyan. Tanyoe bèk meunan. Bèk geupeungaroh ngon HP. Uroe nyoe neuseutat teungku nyang na bak HP, neukalon meunyoe teungku nyan dari luwa Aceh. Soe neukalon teungku nyan? Nyang ka geuakui lé ulama Aceh. Meusi contoh Abdus Somad. Abdus Somad ubena ulama ka geuakui, Tu ka geuakui, Abu Kuta Krueng geuakui, mandum teujak u Aceh rata u dayah ipi Abdus Somad diakui. Ata Abdus Somad peugah neuseutat. Nyoe ata laén. Na teungku laén, na janggot sijeungkai ka hanjeuet khauri mulod. Itanyoe meunoe meuprinsip. Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Nyang na yo keu Tuhan lam donya nyoe ulama. Ulama nyang na yo keu Tuhan. Pakon? Ulama nyang na turi Tuhan. Maka nyang turi yo geuh. Saban contoh meunoe neukalon. Tacok saboh aneuk miet nyang na di gampông Blang Cot Barôh nyoe. Neucok aneuk miet saboh nyang umu 1 thon. Neuba u Jakarta. Trok u Jakarta neuba u Taman Mini. Trok keunan u Taman Mini neuba bak keubon binatang. Neucok aneuk miet umu 1 thon neukalon teuk saboh rimueng lam peurangkab ubé raya rimueng. Rimueng nyan ka iwét-wét, ka ibulak-balek rimueng nyan. Neucok aneuk miet 1 thon nyan, neubuka pintoe nyan, bum, neutulak aneuk miet keunan lam sajan rimueng. Aneuk miet watèe trok sajan rimueng hana yo. Bah iteumeung rimueng imat, itarek bak misèe rimueng. Imeusu rimueng, au. Ibeudôh rimueng, iék ateueh rimueng, igiduek-giduek keudroe. Imat bak punyueng lagèe ureueng ék guda aneuk miet nyan. Peue takheun lé geutanyoe? Beuhe that aneuk miet nyan. Luar biasa aneuk miet nyan. Memang aneuk miet blang cot barôh cukôp beuhe-beuhe. Rimueng jeuet tarek bak misé. Kon beuhe. Hana ituri rimueng. Ipike lé jih mi ong jumbo. Tanyoe nyang ka tuha, nyang ka taturi rimueng, tabeudôh taék jalan Takengon. Siap taék teungoh lalée-lalée di daerah Cot Panglima, siap iéh rimueng saboh bak jalan, neujeuet lewat. Kan ngon tapak ku ngon honda hana jeuet lewat, ngon moto hana jeuet lewat. Meunyoe ngon honda ban neudong, ban neulhong, meunyoe malam, siap ilhô di lampu honda, blak ibleuek rimueng, ihu mata, nyan neupeudong lé honda. Nyan salah-salah honda-honda tinggai silop Mirado singoh tapeugah urusan. Beureutéh taplueng. Padahai tanyoe sikilo teuk ngon rimueng, tapi ka tinggai silop-silop taplueng. Pakon? Taturi rimueng. Nyang hana turi rimueng, igiduek-giduek ateueh rimueng. Hana ituri. Maka nyang yo keu Tuhan lam donya nyoe ulama. Ulama geuturi Tuhan, yo geuh keu Allah, yo geuh keu azeueb Allah. Tanyoe uroe nyoe teungoh tapakat meulhö ngon Allah. Sombong tanyoe uroe nyoe, gasien hana geubi sapeue Tuhan, peue takheun bak Tuhan. Adak hana neubi sapeue, ya Allah, kai maté ma ku han kuseumayang. Maka sombong tanyoe ngon Tuhan. Artinya gasien han taseumayang, gasien mantong hana taubat tanyoe cit nyan. Talawan Tuhan, pakon beuhe talawan syariat uroe nyoe. Tanyoe keu ulama, meunyoe tanyoe taturi ulama, yo keu Allah, maka beuyo keu ulama. Tapi uroe nyoe na ureuëng di Aceh nyang jeuet na ulama. Abu Chik ureuëng gasien na, lé gasien, gasien paléh lom. Ijeuet kheun keu tu di Blang Bladeh. Ijeuet kheun keu ulama keu Abu Mudi di Samalanga. Hana ituri, hana ituri Allah jih. Hana yo keu ureuëng nyang yo keu Allah. Nyan, maka innama yakhsyallahu min ibadihil ulama. Alheuh nyan neupeugah lé Nabi, "Al ulama'u warasatul anbiya." Ulama waréh Nabi. "Al ulama'u ummati kal anbiya Bani Israil." Ulama umat lôn, kheun Nabi Muhammad. Ulama umat lôn saban ngon Nabi Bani Isra, sadum ngon Nabi Bani Israil. Ulama umat Nabi Muhammad. Soe? Jinoe tu di Blang Bladeh. Nyan ubena geutanyoe mandum taakui ulama, keucuali leumpap paléh jih saboh hana akui. Ka. Meunyoe meunan, tu di Blang Bladeh ulama, Abu Mudi ulama, Abu Kuta Krueng ulama. Nyan ureuëng nyan sadum ngon Nabi, Teungku. Sadum ngon Nabi. Nabi toh, Nabi para Bani Isra, soe peugah? Nabi peugah. Hai ka geuakui Nabi, "Al ulama'u ummati kal anbiya Bani Isra." Soe nyang teunak ulama sadum ngon teunak Nabi. Nyan. Meunyoe meunan ureuëng nyang kheun keu ulama, nyang kheun keu tu, nyan keu Nabi kheun. Masya Allah, na'udzubillah. Nyoe nyang cukup yo teuh. Maka ci neukalon teuh, hai mi. Tu di Blang Bladeh padum umu geuh kan? Ku padum ho ka ureuëng Blang Bladeh. Na umu 85 tu? Ha? 100. Masya Allah. Meunyoe umu tu 100, ci deungoe tanyoe na ureuëng peugah 100 nyoe ureuëng hinoe peugah. Umu tu 100. Meusi tu jameun na geujak beuet 30 thon. Meusi tapeugah 30 thon. Sama dengan uroe nyoe umu tu, takheun aja umu 20 geujak beuet raja jameun, tapeugah umu 20 lé. Geubeuet 30 thon. Uroe nyoe umu 100, sama dengan ka 80 thon lam dayah tu. 80 thon tu lam dayah geukhanduri mulod. 80 thon ka tu lam dayah. Geukhanduri mulod. Tu geukhanduri mulod. Abu Mudi khanduri mulod. Abu Kuta Krueng khanduri mulod. Meunyoe tapeutreun keudeh, Ayah Min Cot Trueng khanduri mulod. Abati Babah Buloh khanduri mulod. Meunyoe tapeutreun keudeh lom, Abu Paloh Gadeng khanduri mulod. Meunyoe tapeuék keudeh, Abu Seulimum khanduri mulod. Ubena ulama mandum geukhanduri mulod. Na ureuëng uroe nyoe barô 2 buleuen geujak beuet u Jawa, hanjeuet khanduri mulod. Soe tapatéh nyang 80 thon lam dayah ngon nyang 2 buleuen nyan? Maka uroe nyoe bék jak tanyong hadih ayat lé teuntang mulod. Tanyoe jak bak khanduri gob, ci deungoe tanyoe jak bak khanduri gob. Entah ibeuet khanduri bék tatanyong gob magun. Bak ibeuet si kaméng tanyong nyoe na neuboh halia, na neuboh campli, na neuboh kunyét, na neuboh bungong lawang kléng. Kan tugaih tanyoe tanyong cara magun, tugaih tanyoe hah babah uet hai leumpap hai. Ék taôt, taôt, han ék taôt, tajak lét ma teuh. Na muphom? Ata ka lheueh geutagun lé ulama, ata ka lheueh geulawok, ka 80 thon geumagun lé ulama. Ulama ka geupeubuet meunan, mantong tanyong, "Mana dalilnya?" Kajak lét ku kujak lé. Nyan meunan. Aci takalon, pakon tapeugah khauri mulod. Cukup rayeuk hikmah mulod, ci deungoe ku peugah. Nyoe hana lôn peugah lé keu ceurita lahé Nabi, malah nyoe ka seuring tadeungoe. Ci neueu hikmah tapeugah mulod. Nyang peurtama, beudôh ureuëng gampông nyoe meusi bunoe mulod. Meusi bunoe mulod uroe Senin, ya. Bunoe mulod. Nyan yoh galom uroe Minggu baroe kan ka geubeulanja. Geubeulanja, geubloe manok, geubloe iték, geubloe udeueng wat, geubloe eungkot muloh macam-macam, geubloe eungkot rab, eungkot pui ikan teungoh nyang sebagainya nyang raya-raya. Alheuh nyan nyoe gobnyan ka na niet lam até. Niet geuneuk tagun khanduri, geuneuk ba u meulasah. Nyoe niet gobnyan ka cukôp gét lé phon. Geutanyoe geukira lé Allah, "Innamal a'malu binniyat." Ureuëng nyang niet keubajikan, soe mantong nyang niet keubajikan, ban jiniet mantong ka na pahala 10 bak Allah. Taniet buet gét, nyan kalon tapeubuet. Laén ceurita ngon tapeubuet. Tapeubuet bisa geubalah geulipat ganda lé Allah. Nyan niet bak gét. Bak niet mantong ka gét. Óh lheueh geucok manok, geucok iték, geutagun dumpeue, alheuh nyan geucok geuba u, nyoe jok u meulasah nyoe, geuba u meuseujid nyoe. Nyoe kon seudeukah kan? Seudeukah. Na geuyue meuseudeukah peue hana? Aci neukalon ayat Quran bak phon, bak tabeuet, bak surat Al-Baqarah, phon kon le Alif Lam Mim, meurumpok laju. "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Sebahagian daripada tanda-tanda ureuëng meuiman, "Mimma razaqna." Apa yang telah Kami rizkikan, kheun Allah, peue nyang ka lheueh geubri lé Allah. "Razaqnahum yunfiqun." Mereka menafkahkan. Peue nyang ka lheueh geubri lé Allah geuyue, tanyoe geuyue meuseudeukah ata nyang ka lheueh geuyue, ka lheueh geubri lé Allah. Nyang keujeuet watée na ureuëng lakée seudeukah bék meunoe tanyoe. Ci neukalon, eh? Nyang seuring keujadian tanyoe meunoe kan. Bah ijak sidroe ureuëng bak rumoh tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Neubi seudeukah bacut keu dayah, neubi seudeukah bacut keu meuseujid. Peue takheun? "Uma lakée meuáh Teungku beuh. Nyoe pat padé galom keumeukoh. Ka kuneng ujong. Nyoe meunyoe keumeukoh nyoe lôn bi." Atawa meunyoe bak neuheun, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Uma neupreh lé siat galom panen." Padahai kon nyan nyang geuyue jok lé Allah. Peue cit? "Mimma razaqna." Daripada barang yang telah Kami rizkikan. Ata nyang ka lheueh geubri geuyue jok lé Allah. Meunyoe meunan tanyoe teuh na ureuëng jok seudeukah, meusti tadong bak